Ini keycap cakep banget sih. Jadi sekarang itu gua baru aja kedatangan keycap dari Galactic seri Japanese Profile yang varian white on black. Rekomen banget buat day setup yang temanya itu white and black kayak gua. Untuk spesifikasinya keycap ini ada 108 key, include key shift 1,75 mm, udah cherry profile juga ya, dan pakai BBT die sub. Yang terakhir udah dikasih key pullernya juga. Untuk aksesoris yang lainnya juga di sini gua udah ada strap keyboard atau kayak semacam ya tali jepret gitu, karena keyboard gue ini udah support ya buat bisa dicantolin tali strap ya kayak yang ada di keyboard routing gitulah. Dan singkat cerita, setelah gua rakit meskipun ada kendala ya pas tadi pemasangan, begini nih tampilan akhirnya. Gimana, cakep banget nggak sih? Tapi gimana menurut kalian? Drop pendapat kalian di kolom komentar ya. Segitu dulu mungkin buat video kali ini, dan seperti biasa, thank you.